Nɛmɛ breaking news. Mi tëë ram mi ciɛ jek ciɛ riɛ right now. Kä jakä ni diaal te kä ŋa̱t kä zuni diaal. Nɛmɛ breaking news, please. This is breaking news. A jɛn cia nɛn nhial guɔm mɔ. Ɛ täämɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ lun ɣöö mi ji̱ ram kɛl yi ben ciɛɛrɛ right now. Kä a ji̱kɛ nɛy diaal. Mi ba ɛn täämɛ breaking news. Kä bär pa̱nykiɛn cikɛ na ma̱a̱ kä Mazuria Tharpam. Kä na nyuak kɔn 24 hour, they have been attacking people in Tharpam, in Mazuria, in Itang. The war is going on right now. Ko̱r jam thi̱n ɛ tääm right now. Bär cikɛ na attack kɛ mëë cä la̱t yɛn pan kɛ video pan wä bär bikɛ na attack kɛ cɛ kɛ on 24. Cɛ wänä gua̱a̱r bär cikɛ na attack Tharpam Mazuria rɛɛk. Attack kɛn bär cuath kɛ rɛɛk kɛ kɛn Tharpam thɔŋ mi. Ɛn cuali yɛn ji̱ zuni diaal te ya luɔc jɔk. Ɛ tɛmɛ kä nyin nyaŋ. Ɛ wä kä Matar kä Burbiey kä Muɔn kä wuni gua̱n ikun diaal. Please. Luɔ̱nyɛ jɔk. Luɔ̱nyɛ jɔk täämɛ bär cikɛ na ma̱a̱ kä Mazuria. Ko network mɛ bia jek täämɛ dɔ̱ŋ bia jek gua̱n ikun diaal. Ciɛ duɔ̱run ko luɔc yɛ jɔk tit. Dee lar yɛ ɣöö yɛn nɛy dee kɔn tekɛ Gambɛl ram mi känɛ liŋ kɛ dɔ̱ŋ cia liŋ a tɛm right now. Bär cikɛ na mak Tharpam kä Mazuria. Cikɛ ben kä power mi di̱i̱t kä cuath kɛ rɛɛk kɛ kɛn. So ko̱r jam thi̱n. Täämɛ kɛn ji̱ lar mi thiakä kɛn ɛ täämɛ mak kɔɔt police luɔr na Tharpam ko̱r jam di̱i̱dɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r jam thi̱n ciɛɛrɛ jɛ. Kɛn bär cikɛ na ma̱k kä Mazuria right now Tharpam. Cikɛ ben kä puɔth mi di̱i̱t cuath kɛ tecɛ kɛn cuath kɛ rɛk. Ko̱r mi di̱i̱t jam thi̱n right now. Jɛ ruacɛ cɛ lat yɛn pan. Mɛ cɛ yi jiök on 24 wi̱dun ti cuŋä cua lɛn Christmas. Ca lat yɛn bär pa̱nykiɛn. Ɣöö kɛn bikɛ Tharpam bi kɛn attack. So on tɛm right now yɛ Tharpam attack. Tharpam Mazuria rɛy rɛ̈ɛ̈k. Cuath kɛ tiecɛ kɛn. So kä riɛk mɔ bi kä kua̱r kɔn kä nɛ kɔn te luɔcɛ na jɔk. Especially yɛn area kɔn te kä Itang Warda cɛ yɛ bɛl pan. Ram mi kui̱c luɔtdɛ jɛn ci tuɔɔk. Ko ca na luɔc jɔk ɣöö yɛn panykun lɔ i̱ ca ko̱r bä tɛr i̱ yɛr yɛn i̱ ŋa̱t i̱da yɛr yɛn i̱ maara kɛ ni ti̱ni. Ca na luɔc jɔk ci na kuɔn ci ni di ŋuan i̱ luɔc jɔk. So right now jɛn i̱ ci tuɔɔk. So in term yɛn bä ku lar yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɛn yɛ rɔ̱dun yɔ mi ca wä la̱t kɛ na gɔaa bia na la̱t i̱ jiäk. Kä nɛy ti ku ben ɛ wan thua̱a̱r ni ɛn thɔ̱ŋ mɔ nɛy ti bɔn ɛ Burbiey ti ci cuuc ni ɛn thɔ̱ŋ mɔ gua̱th ni nan kan kan. Bakɛ bä luɔc jɔk kɛn ŋu kɛn nyuur ɔ. Ti bä kä nyin nyaŋni gua̱th ni nan diaal ɛŋu kɛn kɛ nyuur ɔ kɛn ɛ tɔ̱ni. Mi lun ɣöö ɛn mi a Christmas kɔn la̱t kä ca la̱t yɛ ɣöö bär pa̱nykɛn bikɛ na mak cɛ kulɛ tɛɛr in tɛm right now. Ko̱r mi di̱i̱t ɛn cuali yɛn wääri diaal gua̱thnikun diaal gua̱thnikun diaal. Ɛn ɣöö ɛn täämɛ ko̱r ɛmɔ bɛ gaat bɛ kɛ näk. Bär cikɛ ben kä power bär ɛ bä kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ca la̱t yɛn ɛ pan. Ca la̱t yɛn ɛ pan ɛ ɣöö ɣɔn 24 ba yɛ ma̱k kä kɛn. Walɛ ɣɔn 24 exactly ɛ pɛn ɛ gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r la̱r yɛ pan. Ɛn täämɛ bär yin a ma̱k Tharpam ko̱r mi luŋ di̱i̱t. Kɛn ɛ diaal ri̱w nath cikɛ jiɛɛn. Cikɛ loc jɔk. Kɛ ɣöö jiök kɛ ɣöö i̱ cia ko̱r bi ben tɛɛr ɛn gua̱a̱mɛ bia maar yar kɛ nɛy ti̱ni. So thil ko̱r tɛɛr kɛ ko̱r thuɔ̱k luɔc jɔk. Kɛn nɛy dee kɔn diaal tëë bëë cakɛ ben luɔc jɔk ni kä mat kä ŋa̱t kä mi la cual i̱ Thiajak ɛ kumä. Nɛy diaal ka duany ɛ kɛn i̱ bëë tëë kulɛ jal kɛ mäc diaal. La power mi di̱i̱t cakɛ luɔc jɔk. Ɛ kumɛ te ɣöö ci ko̱r thuɔ̱k. So ɛn cuali yɛ. Yɛn ka duany diaal. Tin te wuni tin te kä ŋa̱t tin te wan thua̱a̱ kɛɛliw. Kä Burbiey, kä Muɔ̱ɔ̱n, kä Kuany Lɔw, kä Kan Kan. Please mi tëë thurbiëëli na bëë right now. Gaŋ Dɔr Ki̱i̱r yɛn diaal nɛy diaal i̱ loc jɔk kulu, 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 kulu. Please luɔ̱nyɛ jɔk. Tääm gua̱a̱th thuɔ̱k ɛ la video tɔɔt mɛ bä yic duäcä kä nɛy diaal i̱ loc jɔk. Please bär cikɛ ko̱r nööŋ kä Mazuria right now. Ko̱r mi di̱i̱t jam thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä cuath ɛ tëcɛ kɛn. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t. So jɛ ruacɛ ɛ la̱t kɛ yɛ. Yɛn ciɛ man kɔ te border ɔ. Kuacä mɔ te lɔcdun ɔ kɛ ɣöö la ya la̱t ɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn a liŋ. Ruac ɛmɛ ca lat yɛ ɣöö bär ti bikɛ yɛ bɛ näk, bikɛ na bɛ näk. So nɛy dee kɔn dee ci loc jɔk te bok zuni cikɛ dee loc jɔk. Dee kɛ li̱em mɛni a Christmas lat mɛni rier wunä. Dee yɛn tetkun mat, dee yɛn bɛl, dee yɛn kɛ lɛl, kiɛ dee yɛn kɛ moc ɣɔk te näk kɛnɛ. So right now jɛ nɔnɔ ko̱r ci ku ti̱tɔ. So nɛy ti nan kɛ kä thilɛ thurbil ba mal jäk ti bä bä na ba kulɛ lɛli. Ɛ jɛ ruac ɛ lat kɛ nɔmɔ yɛn ji̱ Gambɛl tiɛt rɔɔdun jɛn ko̱r yiëë thar pa̱a̱m. Yɛn i̱ diaal i̱ kua share right now, please share jɛ. A breaking news right now. This breaking news. Ɣöö yɛn Nuääri ɣöö ci na ruac kɛ thok kɛl. Kɛn bär ti ɣöö bi kɔn yi̱th gaŋ kɛ tet Nuääri gaŋ tɔ. Special yɛn i̱ tɔ te border kɛ bär. Ɛ yɛn gaŋ bär. Bär ti kɔn thiek go̱r kɛ. Bär ti go̱r kɛn ɣöö kɛn dee wä di̱i̱m dee kɔn nan kɛ 2000 mile away. Banɛ ruac i̱di. Banɛ ruac i̱di. Special kɛn i̱ diaal i̱ ci ben. Te ci ben pa̱ny kɛn riwdiɛn luɔc jɔk kɛ mec diaal. Kɛn nɛy dee kɔn kɛn bi ya bä ŋak dee rɔ te peace mi lat jani peace right now mi bär na kul mak kɔn 24. Ca lat yɛ pan kɛ video kɛ liw ni kɛ bi̱i̱ni jäl ŋä. Thilɛ bi̱i̱ mɛ gɛr. Ca lat yɛ wä bär pa̱nykiɛn bikɛ yɛ mak kɔn 24. Kɔn 24. Watch out. Ca lat yɛ thar pa̱a̱m. Thar pa̱a̱m puɔ̱nynɛ bikɛ yɛ mak thi̱n. Kiɛ nɛy rɛy Gambɛlɛ ni ɛ pal ni ɛ ɣöö ŋu yɔk ɛ thiaŋ ɛ wäär bikɛ yɛ mak. Kä Gambɛlɛ bia yiëëth kɛ ni ɛn tääm ni ɛ caŋ da̱a̱r bia yiëëth kɛ. Bia yiëëth kɛ right now. Ɛn cual gaat ki̱i̱t diaal te te gua̱th ni naan, please biakɛ. Biakɛ ɛn cual ni tekɛ lar, please. Mi tëëkɛ ŋuɛ̈ni puɔl cio̱kiɛn luɔr na thar pa̱a̱m. Bär bikɛ damage mi di̱i̱t la̱t. Cuapkɛ tëcɛ kɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Missouri. So situation is become worse right now. This is what I've been telling you yesterday. I was called everybody be prepared on 24. The Anyuak will gonna attack us. Exactly like today's Anyuak, they've been attacking people in Tharpa, in Trikule, especially Missouri, in the town. They are burning up the city of Missouri in Iteng right now. Ɛ te cua̱thkɛ wecɛ kɛn. Ɛn ɣöö yɛn panykun kɔn banɛ ruac di kɔn Nuääri. Yɛn nɛy ti kɔn kul te nhiam dɔaar pän yɛn bär ɣöö wuɔcɛ kɛ nhiam nath. So ni yɛn panykun ruac ni te nhiam dɔaar dee yɛn a lar ɣöö kɔn mi tëë mi gee yɛ. Dee yɛn Nuääri cɔl ni tɔ bär dee kɛ wuɔc dee ka̱n jɔk kiɛɛr kɛ liw dee clean up. A buɔ̱pä dee clean up. Kɛn diaal a wänä pinydu. So ɛn täämɛ tëëdi kɛ yɛ ɛn täämɛ. Bär ci kɛn a lat Nuääri bikɛ jiɛɛn kɛn tɔ̱n ma thuri ci kɛn kɛ töl. Kä cikɛ ka̱r rap ŋɔk banɛ kulɛ tek i̱di. Yɛn ɛ tɔ̱ te luɔcɛ na jɔk ɛ te ɣöö bi yɛn ma ya̱r nhiam duaarä. Ɛ täämɛ ko̱r tëëdi kɛ yɛ bia luäŋ ɛ täämɛ right now. Ko̱r bia luäŋ. Ko̱n ko̱r mi lun ɣöö ji̱kɛ mec ti di̱t. So ɛn täämɛ bia lɛl kanɛ puɔ̱nykun cɔal ɛ naan ɛ thɔŋ mi. Na wan thua̱a̱. Mi tëëk thurbiɛl kɛnɛ ŋɔc na nööŋɛ nɛy diaal kä nööŋɛ kä nath ëë di̱i̱t ëë bëë mɛ a bi luɔc jɔk. A dik a luny jɔk kɛɛliw. Ruɔ̱n rietkɛ nɛy diaal ti nhiam duaar. Bär na yiëëth kɛ a thilɛ Christmas mi la̱tkɛ a yiëëth na kɛ. Dak jɛ jɔk kiɛɛr kɛɛliw. Dak a buɔ̱pä dak ɛ ilɛɛr. Ɣöö kɔn pa̱ny kɔn canɛ bi survive. Jɛn nɔn cia nɛn ci ŋuak ya̱r kɛ bär. So ɛn täämɛ wutdun ti cuŋ yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Ɛn ca̱ŋ da̱a̱r ɛn bia yiëëth kɛ ni ɛn täämɛ. Ko̱r mi di̱t jam thar pam right now Missouri cuɔth kɛnɛ. So kanɛ puɔ̱nykun ni yɛn diaal. Duacɛ na kä ri ciëëni kɔn diaal. Ɛ kɛn ɛ larɛ ji̱ larɛ ti thia̱k tɔ ɛ wäkɛ ma kɔt. Ɛ lun ɣöö kä bär kä ŋaak thi̱n kɛ wi̱c kiɛ ko̱r ja̱a̱n thi̱n di̱i̱tɛ. Kä kanɛ puɔ̱nykun yɛn ji̱ Gambɛlɛ yua̱tdɛ kä ŋa̱tdɛ kä Matar. Yua̱tdɛ kä Burbiey. Gua̱thni diaal tɔ̱ni. Ɛ thurbiɛl ka̱n kɛ na nööŋ right now. Bär ci ko̱r in tuɔɔk kɛ ɣöö ci kɛn lar kɛn bikɛ ko̱r mi di̱i̱t kɔn nööŋ bikɛ na näk ba pi̱th kulɛ lat. Pi̱th bia kulɛ lat i̱di kɛ ɣöö cia bi tek i̱ täŋ ci kɛn lar i̱ täŋ thilɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi cäŋ thi̱n. Yɛn i̱ dee lööŋ ɛ pan te jiök ɛ yɛn gaŋ yɛn bär lo̱k yɛn ɣöö nyiec na kɛn tɔ̱n ɛ bär ci ku ben ɔ. Bikɛ gaatkun näk täämɛ kä cia i̱ täŋ ca päl. Buk pay de kula ŋu banɛ ruac i̱di gaar ciɛ maarä. Cia nɛn ni ɣöö ci unity dan ci Kuoth kɔn luäk ni ɣöö ci gaat ki̱i̱r ti cikɛ ben te täni jɔk. Cikɛ ben. A dee la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn te nhiam duaar. Kɛ special yɛn Gaa-jaak, please, kua ciɛ muɔrkun ka allow. Kua ka allow mi tëë mi gee yɛ. Ana nyieny kɛ bär, bär kä wuɔcɛ. A täämɛ right now min dee läŋ yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun wuɔcɛ tetkun kä bär. Wuɔcɛ tetdun kä bär. Yɛn Gaa-jaak te nhiam duaar, te gaŋ bär, please. Wuɔcɛ tetdun kä bär. Bär cikɛ dee mi la̱t. Ama bä nak ni thɔŋ ɣöö nak nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɔn gaat Kiir kɔn family. Ca tha̱a̱ŋ nath dhɛ näk ɛ bär kä te tha̱a̱ŋ nath thi̱n yɛn wa ko̱r juɔ̱ny ni kui̱ ro̱o̱l. So right now wuɔc tetdun kä bär, please. Wuɔc tetdun kä bär. Bär a nyuɔthɛ kɛ. Ɛn dee yi jiök yɛn gaat duany diaal. Gaŋ dɔɔr Kiir. Ɛ känä wän thuaar kɛɛliw. Ɛ wä kuany lɔw. Kä bur biey. Kä ma ca liam thi̱n ɔ. Cäŋ kuɔthkiɛn bi lat. Please come up. Ka dee bo̱o̱ni. Biakɛ. Jɔk Kiɛɛr mɔ cuath yɛ kɛ liw. Kä wiakä a buɔ̱pä mi piny ko̱o̱t. Kä da̱kɛ ilɛ. Kän bär in term right now yieth na kɛ thar farm in term right now ko̱r mi duŋ gi̱i̱t kä cuɔth kɛn wec ci ben a power kɛ mec ti ŋuan mec ti no̱o̱ŋ kä South Sudan. Ko̱ ŋäc yɛn ɛ kɛn pa̱nykɛn bär cikɛ ko̱r no̱o̱ŋ. Ciek nan puɔ̱ni cɛ na cɔl ɣöö biakä ban mi yieth nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ ba lɔ woc. Cäŋ ɛ panɛ mɛ wiee lar yɛn ɣöö ciek ɛmɔ cɛ mal ku nhɔk kɛ cien bär. Ɛ jɛn ɛ wiee kɛ jɛ. Ɛn ca lar yɛ pan ni ben kä live video ca lar yɛ bär bi na mak on 24, please watch out. So jɛ riɛk ci tuɔɔk ɛn täämɛ. Ɛn mi dee läŋ yɛn ciɛ mar Gaa-jaak gaat Kiir. Please wuɔc tetdun kɛ bär. Kamɛ kɛ Gaa-jiök ɛn bär. Wuɔcɛ tetdun gɔaa kä bär. Kamɛ kɛ Gaa-jiök. Kamɛ kɛ Gaa-jiök wuɔcɛ tetdun kä bär. Thilɛ bär mi maar kɛ na kä kɛn gaat ca näk rɔ. Ɛn cia nɛn ni ɛ gaat thieen kɛ ko̱r itäŋ ca dholi näk. Ɛ kɛn bär wuɔ̱nh jiɛn. Kɛ ɣöö itäŋ a ko̱r ya kɔn ga̱a̱c lo̱k ɣöö yieth naakɛ. Amäni ɣöö i̱ bär ɛ bä piny cal i̱ cop ɛ kɛn bä na bɛ näk kiɛ gaat thieen ni ŋuan ɛ kɛn ɛ näk. Please. Wuɔcɛ tetdun kä bär. Yɛn nɛy ti nhiam duaar wuɔc tetdun kä bär, please. Kua gaat Gaa-jiök kua allow kä yieth kɛ bär, please. Ɛ gaat Gaa-jiök yieth kɛ bär. Bär kä da̱kä kä wä di̱i̱m. Bär kä da̱kä kä wä di̱i̱m. Jɔk Kiɛɛr ma thil bär mi te thi̱n. Wuni ruacnɛ la nuäär wuni ci lia̱a̱ kɔn ŋɔ̱ŋ. Wuni lia̱a̱ nuäär cɛ gɔaa wuni ɣöö dee dämuɔɔr näk. Kä kul te kui̱ guic la cär mi ciëë. Ci dämuɔɔr guic lia̱a̱. Dee lar yɛn thiäŋ kɛ ciɛ riɛŋ, please, wuɔcɛ tetdun kä bär. Bär kamɛ kɛ wuɔc guur. Ɛ kä nak ɛn bär. Jɛn ɣɔn cia nɛn ɔ ca lar yɛ kɔn 24 bikɛ na bɛ näk kɛn tɔ̱n. Cikɛ ben thar pam right now näk kɛ na right now. Cuath kɛ wuɔcɛ kɛn. Kun a lɛ bar rɔɔdiɛn. So mëë jɛn min te thi̱n yɛn gaŋ dɔ̱ŋ ti Kiir in tɔt i̱ duɔth. Ŋa̱cɛ jɛ thil in bia luäŋ kɛ ɣöö bär cikɛ ben ɛ power mi duŋ di̱i̱t. Kanɛ puɔ̱nykun right now. Yɛn gat in tɔt i̱ ji̱ duɔth ɣöö cual ɛ gat i̱ diaal. A thurbiɛl i̱ jakä right now. Thurbiɛl i̱ kä kuat free. Kä bo̱o̱ni diaal nööŋɛ. Ana ben i̱ kua̱m ni kɔ̱kiɛn ni lɔɔcdɛ. Please. Ɛ jɛn jɔw lat yɛ täämɛ breaking news. Cieŋ mi cop ni yɛ. Jiök na ɣöö yɛn ciɛ maar kɔ. Tin te nhiam duaar, please. Wuɔcɛ tetdun kä bär, bär a nyuɔthɛ kɛ kä na̱kɛ. Ko̱r a te thi̱n mäni New Year. Bär kä wuɔcɛ jɔk Kiɛɛr. So right now dee mɛ jɛn ɣɔn. Cia nɛn i̱ täŋ ca däk kɛ li̱w thara mi te thi̱n ɛ kɛn bär. Kä täämɛ cikɛ ma thuri ci kɛn kɛ töl. Kä cikɛ karab ni töl. Lɔn ɣöö ko̱r mɔ ko̱r mi te Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn i̱ cia nɛn kä Facebook. Mi kɛn lat i̱ Salva Kiir jiö thank you. Ɛn ɣöö ci kɛn lat kä Facebook cia jek. Cia jek Clubhouse ruacɛ ca lat ci kɛn lar ɣöö ci Salva Kiir jiö thank you kɛ ɣöö nyieec nyin nuäärä. Cikɛ mec ti ŋuan i̱ kɛn kɛ nööŋ. Mi lat ɛn täämɛ right now mɛ bä läŋ yɛ ciɛ ma̱a̱n kɔn gaat Kiir. Kɔn gaat Kiir. Ɛ jɛn duaany. Män Kiir da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ Nyabor Targei. Ɛ lun ɣöö kɛ nyɛ kui̱ni. Please. Yɛn gaat Kiir. Please ruacɛ kɛ thok kɛl. La gaat ram kɛl. Ɛ nhiam duɔ̱ɔ̱ran ca yɛr ɛ bär ɛ cuɔr. Bär lan gaat ɛ näk ɛ kɛ nyaak. Mɛn bä lar yɛr tääm right now. Yɛn ciɛ maar kɔ. Tin thiek ɛ border wuɔc te duŋ ɛ bär. Kua maarun wuɔc ɛ bär. Kamɛ ciek in tɔt. Kamɛ jɛ power. A clean up nhiam duaar. Kamɛ gaat duany power. Kamɛ kɛ ko̱r. Ɛ kä bee kɛn diaal. A clean up. A bär wuɔc ɛ jɔk kiɛɛr kɛ liw kulu. A bär wuɔc ɛ jɔk kiɛɛr kɛ liw kulu. Kɛ yɛn panykun kua contribution lat ram ɛ tal bä lak mëë duŋ kuan. Bär ɛ kä wuɔckɛ. Kar ci lia̱a̱ jiääk cɛ dholi thieen ya näk pan kä Itäŋ kɛ ko̱r ɛ ya tɛɛr cɛ gɔaa. Ɛ kɛn bär ci dholi tian näk ca ru cɔt rɛy duel wal. Ciɛ mi gɔaa. Ɛ lɔ lia̱a̱ ca na da̱a̱ na̱k ni ciaŋ. Ciɛ mi gɔaa. Ɛ bär duŋden ku thuɔ̱k. Ɛn jiök ni yɛn ciɛ ma̱a̱ri ka jaak. Te te nhiam duaar wuɔcɛ te duŋ kä bär. Thilɛ maar kɛ bär. Bär ca kök kɔn. Kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɣöö ba kɔn ben destroy. Ba kɛm ni däk. Please share this video. Ɛn cual gaŋ dɔɔr Kiir. The White Army Civil Defense Force. Please bia kɛ power. Ku no̱o̱ŋ mɛckun diaal. A thɛr ɛmɛ lar a niɛnɛ walɛ buɔ̱tɛ jal kä bia niɛn kɛ jal. Lunɔ kɛn kuɔth diaal da̱k kɛ da̱k ilɛɛr kä da̱k a buɔ̱p cuath jɛ. Kä da̱k jɛ jɔk kiɛɛr mɔ kɛ li̱w. Ɛn ɛ buɔ̱ny yio̱w ɛ ŋak kɛ buɔ̱ny lätdi jɛ tet. Yiëëth ɛ jɛ. Yiëëth ɛ jɛ completely. Yiëëth ɛ jɛ bia rɔ naŋ mec. Ɛ jɛn bia rɔ jek dɛy dɔ. Ɛn ɛ buɔ̱ny yio̱w ɛ ŋak ŋuath jɛlɛ. Ɛn cɔal yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Yɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri kuathnikun diaal. Ci bär yikɛ na mak thar pa̱a̱m. Lathkɛ damage mi di̱t cuath wä tiecɛ kɛn kä Madhuria. Gua̱a̱ŋ kula rɛk kä Itäŋ min a rɔ kula bar thi̱n. Ko̱r jam thi̱n ɛn täämɛ ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ ɛ jɛn pay ɛ jɔ̱ɔ̱r rɛ kɛ jɛ. Ɛn täämɛ yɛn ci Gambɛl ɛ tiɛt rɔɔdun bia yiëth ɛ bär ɛn täämɛ right now. Ram ɛ mut ɛ rial ɛ kä. Be prepared. Bikɛ yɛ yɔ̱a̱t mac right now. Ɛn thia̱a̱n nɛmɛ bia yiëth kä. Ɛn thia̱a̱n nɛmɛ wä thaak diɔ̱ŋ bia yiëth kä ni ɛn täämɛ. So rɛk cɛ puɔl. Rɛk cɛ jiääk. Kä bär cikɛ ben ɛ mäc. Cikɛ ben ɛ mäc ɛ ŋuan. Bär te kä jiöör cikɛ ben ki bär te kä piny cal cikɛ ben ki bär te kä di̱i̱m cikɛ ben. So jɛn ɛ message ni ka̱m yɛ ɛn nɔmɔ kɛɛliw. Ɛ jɛn jɔw bä lat yɛ. Ɛ ɣöö mi dee läŋ yɛn gaat Kiir ɛ kɔn family, please. Yɛn ɛ kɔn la border. Yɛn gaat jak Kiir. Gaat nyɛ kui̱ ni nyɛ bo̱o̱r, please wuɔc tetkun kä bär. Ram mi maar bär rɔ wuɔc ɛ kä bär. Kamɛ bär. Kamɛ bär nuɔ̱ɔ̱rɛ, bär nakɛ. Bär nakɛ. Thilɛ peace in term right now. Bär nakɛ. Wuɔc tetdun kä bär. Please. Ci lia̱a̱ na ŋɔ̱ŋ. Mi wä la na nak Pul Daŋ ba na näk kä Makɔt ba na näk Kamdum ba na näk kä ŋa̱t kä Itäŋ. Ciɛ mi gɔaa muackɛ na bär. Ɛŋu go̱o̱r kɔn kä bär? Bär mi jɛn lo̱k nuɔ̱ɔ̱r dee kɔn kul go̱o̱r ŋu kä ley. Cɛ rol kɛ nyaŋ mi te yiëë. So jɛn ɛ lat ɛn nɔmɔ. Ɛn ɣöö right now kanɛ phone-ikun. Ɛ yɛn gaŋ dɔɔr Kiir ɛn tɔt ci duɔth. Please. Cualɛ powerful. Cualɛ gaat duany diaal ci luɔc jɔk te gär gär ya luɔc jɔk. Kɛ mec diaal nööŋ. Ka kɛ duac mɛn RPG ni. This time duacɛ kɛ mɛn RPG ni. A thilɛ mac mi kään ca duec duacɛ kɛ kulu. This time duacɛ kɛ mec kulu. Kä cuathɛ jɛ. So ɛn kum mi wä lar. I̱ te ɣöö i̱ ca ko̱r tɛr i̱ te mal thilɛ mal yiëëthɛ jɛ. Bia rɔ naŋ mec. Ko bia mec ti gɔw jek bia pi̱i̱ kɛy ni jek. Ko kɛn gɔw rom ni thilɛ ko̱r mi ŋäc kɛn. Bär ŋa̱th jɛ liɛn. Ba ɣöör lip. Ɣöör ni buɔ̱ny. Ko ci rɔ mat kɛɛl kɛ buny. So ŋut dee nuɔ̱ɔ̱ri can nɔ. Ɛ jɛn jɔw kam yɛ right now. Bär puɔ̱ny ca la̱t yɛn pan ɛ ɣöö bär bi naan mak on 24 exactly ɛ jɛn ci tuɔɔk. Nɛy ti ŋuan la ŋa̱k kɛ ruacdä la ŋa̱c kɛ jɛ mëë duɔ̱ɔ̱r lat la ba thuɔ̱k. So jɛn nɔn ci ku tuɔɔk puɔ̱nynɛ. Jɛn nɔn ci tuɔɔk kä ko̱r di̱tɛ ko̱r mi a rialikä. Bikɛ damage mi di̱i̱t la̱t bikɛ na yo̱ jiök i̱ nɛy pi̱i̱th nhɔk. Ɛ kɛn ni ɛn ca̱ŋ da̱a̱r nɛ mɛ ɛn täämɛ yiëëthɛ kɛ rɛy rɛɛk kä Gambɛlɛ. Ka yiëëth gua̱th in diaal i̱ täŋ. Kä cual na puɔ̱n ni ɛn täämɛ right now. Yɛn nɛy te Gambɛlɛ. Kulu kanɛ mäckun yiëëthɛ kɛ rɛy rɛɛk puɔ̱nynɛ a wen mac kä bi yiëëth i̱ täŋ. Kä bia na cɔl. Bi gaŋ dɔr Kiir kɛ liw bikɛ ben thurbiɛl ba däk jɔk kiɛɛr ɛmɔ kɛ liw ba clean up. Ɛ jɛn jɔk rom ɛ kam ɛ yɛ. Ɛ jɛn breaking news ɛ kam ɛ yɛ. Ɛn bär pa̱nykiɛn cikɛ ben. Nak na kɛn right now. Lo̱n ɣöö pa̱nykiɛn kä Mathuria kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ci White Army kɛ liw. Kiɛ gaŋ dɔr Kiir kiɛ gaat Kiir diaal bä kä ŋa̱t kä dhuni ci rut ɛn loc jɔk. Especially nɛy ti la cual gaat duany thɔŋ mi kɛ ɣöö la min jiök ɛ luɔc ɛ jɔk. Ɣöö yɛn i̱ ko̱r cɛ thuɔ̱k ka a tha̱a̱n ɛn luɔc jɔk. Ɛn ɣöö bi yɛn a bi moc riɛk right now jɛn i̱ ku lɔ tuɔɔk kä nɛy dee kɛ ruɔ̱n ri̱t kɛ na kɛɛl. So muɔth li bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ka mɔ na̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bi na ben ɛ wanɛ mɛ kä ba na bi jiök luɔc jɔk kä ba na lɔ ma̱k ɛ bär. So nɔmɔ cär mɛ lat kɛ yɛ tet. Ɣöö cu yɛn ka duany cua luɔc jɔk. Kä ŋäc yɛn a te tin ŋä mäc ŋuan. La ɣöö te tin ŋä kuak ko̱o̱r. So ɛn täämɛ ba kul luäŋ di mi cɛ nɔmɔ. Bär bikɛ dee mec la̱t kä run bikɛ pi̱th cɔl. Yɛn nɛy ti kɔn thiek yɛn bär wuɔc te dun ɣä bär. Kamɛ bär nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. Ɛ bär nakä ŋa go̱o̱r bär mɔ. Thilɛ Christmas mi lät yɛn ɛn walɛ yiëëth ɛ ɛn walɛ mɛ Christmas. A thilɛ Christmas mi la̱tkɛ. Ɛ täämɛ bär yɛ ji̱ Gambɛlɛ ɛ täämɛ wä yɛn wä te Christmas la̱t bi yɛ ma̱k. Kɛ ɣöö bi yɛ kulɛ däk piny bi nɛy ŋuan näk. Cua Christmas lät ɛ walɛ. Please. Don't do Christmas, cua Christmas lät. A jɛ ruac la̱t yɛ. Täämɛ ji̱ ram ɛ i̱ yɔ̱a̱dɛ bä ben kä ji̱ kɛ ɣöö kɛn yɛn kɛ kɛn yɛn ji̱ köör. Bä ben kä ji̱ right now. Ɛ jɛ ruac ɛ tuɔɔk nɔmɔ ɛn bä jiɛn kä la video ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri a wun cuɔ̱ŋdɛ kɛɛl kua share video. Ko̱r jam thi̱n right now. Kä yɛn ji̱ Gambɛlɛ täämɛ right now rial ɛ mun wukun kä cua läni Christmas, thil Christmas. Tɔ̱w ni bieyniku bia yiëëth kä ɛn bär täämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k ko̱r jam thi̱n. Jɛ ruac ɛ la̱t ɛ yɛ ko̱r ja̱n Mudhuria kä cuɔ̱th ɛ jɛ. Mudhuria ni thar fa̱a̱m. So kanɛ puɔ̱nykun. Cualɛ nɛy ti kɔn te Makɔr kä Luna. Kä cualɛ nɛy ti kɔn te kä lar mi dee kɛ mal cop. So mi tëëkɛ wɛy mi dee mal cop ɛ kɛ. So kɛ bär bikɛ dee mic mi di̱i̱t la̱t jɛn ruac ɛ la̱t ɛn bia te mal. Ɛn ɛ jɛn jɛ ruac ɛ la̱t yɛ. Please be careful. Kanɛ yio̱o̱kun. Yiëëth ɛ kɛ thil Christmas mi lät yɛn ɛ. Kɛ ɣöö bär bikɛ yiëëth na ɛn täämɛ thia̱a̱n ɛmɛ kä rɛy Gambɛl. Ɛn täämɛ jɛn bi tuɔɔk bikɛ dee mic mi di̱i̱t la̱t. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ ko̱o̱r ŋuan cikɛ ben. Bia tɛm mal. Bia tɛm mal. Cualɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi dee läŋ yɛ yɛn gaat Ki̱i̱r. Ɛ te nhiam duaar wuɔc tetkun bär, please. Wuɔc tetkun bär. Kamɛ duany, kamɛ power. Kamɛ duany power a lät kɛ mi lätdɛ. Kamɛ duany, kamɛ gaŋ dɔɔr Ki̱i̱r, kamɛ power. Ɛ kɛn mi lät lät kɛn lät. Ɛn i̱ jɛn riep ni kɛ cual ni kɛ muɔ̱ɔ̱r kä bee ni dee ŋuan i̱ luɔc jɔk kä bee kɛ kuak diaal kɛ kuak ko̱o̱r kä nööŋ. Duacɛ kɛ mɛn RPG ni. RPG ni duacɛ kɛ complete. RPG ni kɛn yɛn duec duacɛ kɛ this time right now bia kɛ duec. Ɛn ɛ buɔ̱ny wi̱i̱ wä puɔth päth nyieenyɛ jɛ. Ba kulɛ ŋa̱c thɔŋ mi ba ŋa̱c ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ nak nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɛ nööŋ ko̱r South Sudan Salva Kiir Mayardit ba mi näŋ rul buni kɛ citizen. Ɛ ko̱r Salva Kiir Mayardit lo̱. Ko̱r mɛ ko̱r Salva Kiir Mayardit. Jɛn cia liŋ Facebook. A ɣöö ci kɛn la Salva Kiir Mayardit jiö thank you. Kɛ ɣöö cia ni nuɔ̱ɔ̱ri bi yɛn displace. Ɛ jɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɛ. So ca kɔn kok bär. Ca kɛ ka̱m mec diaal. Mi lun ɣöö bikɛ kɔn displace. Ɛ jɛn jɔw lat ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal. Ko̱r jam thi̱n right now kä yɛn ji̱ Gambɛl tiɛt rɔ ka̱n munikun ti muɔth muɔth. Cua länh ni ɣöö te Christmas bia la̱t bia yiëëth kɛn tääm bär. Bye, thank you.